Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adujja Rohingya baf báiyain, maa bóinain, ze zeddúrot asó, eddúrot sóhi salamot asó bóli acá gorír. Aziya onorár muúntu ar kada bídiyo ainní, hás gorí bídiyo gán hámaka dusára báindor hañsé cíyar goríba. Ar bídiyo gánor mazé ki hoódde, uggúa maiyafuaye ki hoódde yían aññí adde onorá 1 minit aní zim diri fúni sai. Ibála háçar mazé bará faní. Toi bará fanír duara maiyafua ki gorí nofarer, dabar cúk gorí nofarer, kintu bollok ottún maincór zodi racón tacón faile, kintu maik uzor 1000 2000 tiañ fa. Te 1000 2000 tiañ fa de hín loire ki gore? Dabar cúk gore, dabar cúk gore, ibá ki gore, kula bai nofarer. Te maiyafua dinottú dine beci serious mikká ói giyé goi, ibá óiye de bezatir maiyafua. Te incállah Allaye rahámot goijjé, añár din kobul goijjé. Te maiyafuare tuáñra zan guruf or baf báiyain di, báiyain di. Kessú zodi saájjo modot gorí faro de óile, tuáñra ekká Allar hañsé sóab faiba. Maiyafua de Alhamdulillah, onorá hás gorí bídiyo de muúntu ki hoiyé de yían, añár bóin uggúa neçar mazé uggúa zeggúa néki aññí adde tuáñr bóin uggúa neçi táikke uttor doóni óibe. Tóile ibá uggúa maiyafua, ze maiyafua néki boddin accíl, Mok accíl, Mok zatottú musolmanor zatot aigiyé goi. Musolmanor zatot aái baade maiyafua uggúa biyá goijjíl, biyá gorí baade maiyafuar hócomma duniyaittú fúrai giyé. Tóile tinnúa tinnúa bakca asé, maiyafuare faillé de baf íba asé, lekin baf loi maiyafua loi síba. Toi maiyafua íbattú ekkán dhoóñr ekkán biyaram óiye, mor báiye. Biyaram honnán? Fetthúa da onorá dahádde deikkó né? Fet dhoóñr óigiyé, fetor mazé faní óiye. Tóile íba uggúa boddin accíl de maiyafua, uggúa kalma foijjé de uggúa musolman maiyafua. Te íbattú honó egana guccí nái. Ibáre ói mikká sikissá goittó zaibolla tor mazé modot lager, thiañ foicár zorurot óigiyoi. Ibá yó hoódde aññí keén goijjúm, añár nizor hócomma yó nái, te añáttu uggúa bái yó nái. Tóile aññí ki goijjúm hoiyére, fura Rohingya hoóde ín ódde añár maa de baf, baf báiyain maa bóinain ínottú. Allar hañsé aññí zodi modot saiyí de ói tákile, añáre zodi modot diyé de ói tákile, aññí zodi sikissá gorí gom ói faijjí de ói tákile, añár fuain de añáre maa dhaki faribó. Eén hoiyóre onorár hañsé bídiyo gán foóñsai di. Ó mor adujja Rohingya baf báiyain maa bóinain, please onorá meherbani gorí e aziya biyaimma bídiyo gán onorá ze zeddúr faro héddúr modot goró na. Ibá uggúa mor báiyain Mok zatottú uggúa musolmanor zatot aiccé de uggúa maiyafua. Tóile íbattú bái yó nái, bóin yó nái, honikka nái, nizor hócomma yó nái, ar tinnúa bacca asé. Tóile ibá zodi duniyaittú zagói de ói tákile, maiyafuattú zebá nái tinnúa bacca asé, iínor hálot keén óibo? Mogor Allaye íbare fuain dóre hefazot rakíbo, íba fuain dóre hái faribó. Mogor fuain ínottú no maa baf, no baf, no maa loon no faibó. Tóile yíanolla jan basonnán fóros. Ossú zodi aññí adde onorá zodi miliyóre zodi endilla zodi maiyafuare zodi kessú modot goijjí de ói tákile, modottún zodi maiyafua faiba de sikissá goijjí de ói tákile, sikissá gorí zodi maiyafua gom óiye de ói tákile, íbaye zodi Allar hañsé dua goijjé de ói tákile, íbar dua zodi Allah kobul goijjé de ói tákile, aññí adde tuñí jonnotor mazé íbar usíla loi zai faijjum bóli acá gorí. Hás gorí aññí adde one zodi modot di no faillé yó, bídiyo gán dusára báindor hañsé cíyar gorí no faijjó. Allar wassé bídiyo gán dusára báindor hañsé óile cíyar goijjó. One cíyar gorónor zoriya zodi honó uggúa báiye zodi maiyafuare 1000 tiañ diyé de ói tákile, aññí adde tuñí cíyar gorónor zoriya, tóile aññí adde tuñí sóabot báki óiyo. Allattú sóabor homi no. Ítalla mor báiyain, ó mor adujja Rohingya baf báiyain maa bóinain, onoráre aññí ar mottó hoi, please, onorá meherbani gorí Allar wassé e maiyafuare kessú modot goró. Zibá screen or nombor dekó, nombor ibá loi zugazug goijjé de ói tákile, maiyafuare bídiyo kol loi saiyóre onorá sóiyi modot gorí faribá bóli aññí acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.